Tervitus, olen Raido Puust ja selles näites vaatame lähemalt, kuidas luua lihtsalt stereo panoraamvaadet, mida saab seejärel kogeda ka Google Cardboard tüüpi VR-prillides. Siin näites kasutame me selleks Autodesk Revit tarkvara, kuid see veebiteenus, mis võimaldab meil renderdada panoraamvaadet stereona, on Autodesk tarkvarade tähenduses saadaval ka AutoCADis, mitte küll AutoCAD LT-s, Autodesk Navis Worksis ning ka 3ds Max tarkvaras ning nii mõneski teises. Seega see protsess on samasugune, kui meil eksisteerib 3D mudel. Lihtsama virtuaalreaalsuse loomise funktsionaalsus väljendub panoraamvaate renderdamises, mis nii-öelda jagatakse vasaku ja parema silma vahel. Näitena kasutame Autodesk Revitiga kaastulevat projekti Basic Sample Project ja see on leitav Autodesk Reviti Samples kataloogist. Nii nagu iga teisegi renderduse tarvis, on ka panoraamvaate renderdamiseks vajalik viimistleda esmalt vaade või vaatepunkt. Sellest projektist valin mina Kitchen vaate, mis on siis leitav 3D Views sektsioonist. Teen topeltklõpsu. Lisaks panen siia kõrvale ka plaanilise vaate, Floor Plans ning Level 1 topeltklõps. Ning panen vaated kõrvuti View Tile ja algvaate sulgen ja seejärel uuesti Tile. Võin seejärel kasutada ka ZA kombinatsiooni, et vaated sentreerida ja üle vaate akna suurendada. Enne panoraamvaate renderdamist tuleks siis veenduda, et see vaatepunkt, kus me oma kaameraga nii-öelda oleme, oleks 360 kraadi tähenduses perfektselt viimistletud ning omaks ka 360 kraadi puhast vaadet, et näiteks vaatepunkti selja taha ei jääks seina, posti või mis iganes segavat objekti, sest kõik see mõjutab oluliselt panoraamvaate mõjusust. Kui me vaatame nüüd seda köögivaadet ja valin siit 3D View aknas perimeetri, siis ma näen, et siin see kaamera paiknebki just nurgapunktis. Samas ei ole see meile probleemiks, sest hetkel on meil need seinad siin kõik klaasseinad ja võib-olla kaamerat lihtsalt kergelt nihutada, et otse kaamera taga ei oleks klaasseina posti kui sellist. Ja vaate puhtust saame väga lihtsalt kontrollida. Kui ma olen kaamera valinud, siis ma võin lihtsalt seda sihtpunkti pöörata. Aga panen tähele ka seda, et meie 3D vaade hetkel on lukus, mida näitab ka siin allosas tavalukk. Kui ma klikin sellel, valin Unlock View. Vastasel juhul, kui ma kaamera sihtpunkti redigeerin, siis siin midagi ei toimu. Aga kui ma nüüd võtan selle punase täppi ja pööran selle näiteks piltlikult öeldes 180 kraadi, seejärel panen tähele, et hetkel minu kaamera sihtpunkti hakkab piirama crop region, nullin selle ära, klikkides all view control bar ribal, do not crop view, valin uuesti kaamera vaate ja nüüd näen uuesti ka enda sihtpunkti. Ja kergelt lihtsalt kontrollides ja pöörates seda sihtpunkti, kontrollingi enda 360 kraadise vaate puhtust. Hetkel võib öelda, et ma jään sellega rahule, mistõttu ma taastan algse seisu. Sisuliselt kasutan hetkel lihtsalt undo ja olen algvaates tagasi. Liigun uuesti 3D View vaateaknasse ja teen selle üle ekraani. Jään siis hetkel selle sama vaate juurde, nii nagu üksiku vaate renderdamiseks. Liigun View baanile ja seejärel valin Render in Cloud. Mulle kuvatakse üldine juhis, millest võin ka loobuda, et seda edaspidi enam ei kuvata, aga hetkel klikin Continue. Ka see dialoog on meile juba tuttav ja seega stereo panoraami tegemiseks me peame lihtsalt ära muutma Output Type sätte. Klikin siin hüpikus ja valin Stereo panoraama. Seejärel saan valida renderduse kvaliteeti, säritust ning ka pildi resolutsiooni. Ikka jälle tasub vaadata, kas selleks on vaja ka Autodeski krediiti, et seda pilti renderdada või mitte. Lihtsamate sätetega seda vaja ei ole ja minu üldine soovitus on ka, et alustame lihtsamates sätetes selle pildi renderdamist. Kui seejärel selgub, et kõik on tip-top, siis me võime otsustada ka kvaliteetsemate sätete kasuks, mis tähendab seda, et siis ma pean omama ka Autodeski krediiti. Olles sätted üle kontrollinud, klikin nupul Render. Nüüd toimub seeni üleslaadimine minu Autodeski kontole, kust siis Render in Cloud veebiteenus saab sellele ligi ja alustab renderdamist. Nende lihtsamate sätetega ei tohiks renderdus väga pikalt aega võtta. Samas niipea, kui me valime kvaliteetsemad sätted ja kõrgema resolutsiooni, siis ei tasu üllatuda, kui ka veebiteenuse kaudu selle pildi renderdus võtab aega tunde. Me peame lihtsalt arvestama, et panoraami renderdamiseks on meil vaja rohkem pilte 360 kraadi ulatuses ja iga pildi renderdamine võtab oma aja.
Veel kord, siin lihtsamate sätetega peaks see minema nobedamalt. Olgu võibolla märkusena veel öeldud, et see kiirus sõltub ka asjaolust, kui palju hetkel seda teenust kasutavad. Seega sõltuvalt aja hetkest võib mõnikord see renderdus võtta vähem kord rohkem aega. Seda, et see renderdus on hetkel käimas, näen ma ka enda kasutaja nime juurest. Klikkides sellel, näen ka siin kirjat Render Progress. Mul on võimalik liikuda enda Autodeski veebi kontole ja näha, kui kaugel minu renderdusega ollakse. Hetkel ma seda ei tee, lihtsalt ootan, kuni see on lõpetatud. Kuid ootan siis jutu märkides, sest juba praegusest hetkest alates ma võin jätkata tööd Autodesk Revit projektiga. Võibolla valida järgmine vaatepunkt, seda siluda, ette valmistada ja saata samuti paraleelselt renderduseks. Ehk siis veebiteenuse renderduse pluss on kindlasti see, et ma ei kasuta enda riistvara ressurssi ja võin projektiga edasi töötada samaaegselt. Kui renderdus on lõpetatud, siis saan sellele ligipääseda ka enda konto RIP-menü vahendusel ja valida siit Few Completed Renderings. Avatakse brauseri aken ja minu Autodeski konto renderduste teenuse lehelt. Sellelt avalehelt saan seejärel klikkida ka oma projektidel, kust siis renderdusi on tehtud, klikin View Project, ja need renderdused, mis on stereopanoraamid, nendel on spetsiaalne ikoon siis juures. Eelvaade kuvatakse ka minu brauseri vaates ja saan siin vasakut hiirenuppu all hoides seda panoraami samamoodi vaadata. Kuid kuidas seda vaadata siis stereona? Selleks ma klikin ülal paremas nurgas Share Images nupul ja valin siit Share via link. Nüüd luuakse link, mille võin siis edastada näiteks projekti osapooltele või kasutada QR-koodi ja nutiseadme QR-appi, et avada see stereopanoraam kohe enda nutiseadmes. Ma teen selle brauseri akna veidi väiksemaks, Reviti akna panen hetkel peitu ja lähen samaaegselt üle ka enda nutiseadme reaalajas vaatele. Siin pean siis esmalt veenduma, et mul oleks QR-app installeeritud. Hetkel kasutan QR-readerit, käivitan selle. Ja seejärel lihtsalt osutan telefoni kaameraga selle QR-koodile. Minu telefoni ekraanil näidatakse, et ma peaks pöörama enda ekraani siis laiupidi. Ja seejärel juba ma näen, et kui ma liigutan seda kaamerat vasakule paremale, siis ka vaatenurk muutub. Hetkel ma avan selle sama lingi lihtsalt brauseris, et natukene puhtamat vaadet saada. Ootan kuniks vaade laeb ja seejärel tõepoolest, kui ma hetkel liigutan seda kaamerat ümber enda telje, siis ma näen ka panoraam vaadet ülevalt alt vastavalt sellele, nagu ma parasjagu seda liigutan. Ja nüüd ei jää muud üle, kui pista see telefon Google Cardboard tüüpi VR-brillidesse ja see efekt on oluliselt suurem kui nüüd enda telefoni ekraanilt vaadates seda lihtsalt brillideta. Küll ja jagatud ekraaniga. Olles veendunud enda stereo panoraami sobivuses, on mul võimalik seda ka uuesti renderdada näiteks kvaliteetsemate sätetega, klikkides nupul Re-render. Ehk siis selleks ei ole mul otseselt vaja uuesti seda mudelinfot üles laadida. Ja mul on võimalik siit ka alla laadida see panoraam siis pakettidena erinevatele seadmetele, äppidele. Stereo panoraam on väga lihtne viis, kuidas enda projekti sõnumit edastada erinevatele osapooltele.